Plein de parallèles avec Enies Lobby que je vais vous expliquer et ça fait plaisir de voir Sanji enfin sur le devant de la scène. Mesdames et messieurs, ici Chaz et on se retrouve aujourd'hui pour la review du chapitre 1015 de One Piece. Et ce chapitre 1015 se nomme Lien. Lien, et c'est vrai que ça fait parfaitement sens puisqu'on va voir qu'il y a énormément de liens, que ce soit entre le capitaine de cette armée, Luffy, et même son équipage, et les liens entre un fils et son faux père de substitution, et des liens aussi qui vont être brisés entre Yamato et Kaido très sûrement. Bref, déjà l'ouverture du chapitre, c'est une page avec Senior Pink. Franchement ça m'avait manqué de voir son design de malade mental. Ouais je sais, il a une bête d'histoire. Bon bref, tout le monde se demande quoi faire après justement l'annonce que Luffy a perdu, et Chopper il va littéralement péter un câble, il va pleurer et tout. Même les samouraïs ils sont complètement dépités, et aussi l'occasion de nous montrer que les Ming sont encore du côté de l'Alliance. Bon, pour les vrais samouraïs d'Oden et Sanji, là, il faut vérifier. Bah, d'ailleurs, tu vois Sanji qui est en train d'envoyer valser quelqu'un juste avec son katana à Zoro. C'est vrai qu'il a dit qu'il n'utilisait jamais ses mains pour se battre, mais bon, là, il l'a fait. Et en plus, bien sûr, parallèle avec Enies Lobby, où Usopp était devenu une épée pour Zoro. Là, Sanji utilise Zoro comme une épée alors qu'il est en train de dormir. Sauf que Queen, en fait, il était juste en train de s'amuser avec Chopper, et maintenant que Chopper n'est plus motivé, alors ça y est, il s'en fout, Perospero aussi, et bah on voit que Queen quand même, il est complètement cinglé, il a vraiment modifié tout son corps, parce que déjà on voyait son cou qui était, voilà, tu vois, il pouvait se démembrer, mais en plus, même ses dents, il a rajouté des couteaux à l'intérieur. En fait, il a rien du tout d'un animal, c'est plus un cyborg animal qu'autre chose. Et c'est là qu'on a eu le plaisir d'avoir l'arrivée de Sanji. Depuis le temps qu'on attendait ça, depuis ce début d'arc, on attendait ça. Sanji qui allait pas courir derrière une fille, ou qui allait pas ne pas se battre à cause d'une fille, ou un truc chelou. Non, ça y est, là il est là en tant que héros, rôtisserie dans la tête de Queen, puis il l'envoie valser sur Perospero. Et ça, si ça fait pas plaisir, il est vraiment là en mode héros, et pour moi, c'est ça Sanji. Sanji, c'est le personnage tout le temps dans l'ombre qui vient et qui va aider quelqu'un pile au bon moment. Il dit bien à Chopper que c'est lui qui va s'occuper de Queen, et c'était un combat attendu. Pourquoi? Parce que bien sûr Queen il connaît Judge, et donc voilà, si Sanji, ça aurait été bizarre dans son arc en fait qu'il attaque son père en fait, enfin il peut l'attaquer mais qu'il tue son père, c'est chelou. Bah là il peut mener un vrai combat face à quelqu'un qui représente un petit peu son père, tu vois, littéralement un cyborg bizarroïde. Donc très hâte de voir ce que ça va donner, et de voir si justement Zoro, qui va être soigné par Chopper et sûrement aussi peut-être par Marco, va se battre contre King si Sanji se bat contre Queen. Et c'est vrai qu'il y a un énorme parallèle avec bah justement Enies Lobby, où Sanji ne s'était pas battu contre Khalifa, et en fait bah elle s'était battue contre Nami, il s'était fait sauver par Nami au chapitre 403, et pile 10 chapitres plus tard il s'était battu contre Jabra je crois. Et là on a pareil, pile 10 chapitres après s'être fait sauvé par Robin au chapitre 1005, là on est au chapitre 1015, et qu'est-ce qui se passe? Il y a Sanji qui vient annoncer son combat. C'est beau, c'est beau. Oda est toujours autant à fond avec ses numéros de chapitre. Bref, il a motivé Chopper en lui disant que bah, c'est pas la première fois qu'il voit un miracle. C'est vrai que ça fait énormément miracle, parce que le mec est tombé dans l'eau de plusieurs kilomètres, mais il va revenir, et il faut soigner Zoro parce qu'il vaut 100 hommes, 10 hommes, je sais pas, non. En tout cas, Zoro se réveille juste pour ce moment-là, pour dire qu'il en vaut 2000. C'est beau quand même de voir qu'il est complètement taré. Et les samouraïs, ils sont choqués de voir Sanji se battre, alors que justement son capitaine, il est censé être mort. Mais voilà, il a totalement confiance en lui, et c'est ces liens qu'il faut que Oda nous montre dans ce chapitre. Et Marco qui dit que c'est pour ça qu'il aime ces gars, mais c'est juste, ça fait tellement plaisir, parce que il sait, l'auteur, il sait Oda, que nous aussi on pense la même chose que Marco. Du côté de Mononosuke par contre, je vous l'ai dit la semaine dernière, et là c'est confirmé par Oda, bah, c'est vrai que sa relation de faux père avec Mononosuke, c'est un gros truc qui est exploité lors de ce chapitre. Voilà, on a des flashbacks qui sont à la fois émouvants et marrants, parce que voilà, il avait du mal au début à faire comme si c'était son fils, mais au final, c'est vraiment devenu, entre guillemets, son fils de substitution. Et même si il essaye d'arrêter Kaido, alors que ça a absolument aucun sens, il a une épée cassée, il est face à un Yonko,
bah il essaye juste pour que Mononosuke tente de s'enfuir et il se fait planter, mais d'une violence. Là, je pense que Kaido l'a pas raté. Franchement, s'il survit à ça, je trouverais ça un peu gros. Je vais pas vous mentir, c'est vrai que ça aurait été beau de voir une fin au moins d'arc où à la fin d'Onigashima, c'était Kinemon qui voyait que les samouraïs avaient gagné et il pouvait mourir en paix. Sauf que non, apparemment, il est mort et je pense vraiment que ce serait une erreur de le faire revenir après une mort aussi violente devant Mononosuke. Kaido, c'est un véritable monstre, en fait, depuis qu'on le voit, depuis cette guerre. Alors, c'est une dinguerie, tout ce qu'il nous fait, tous les gens qu'il a tabassés, c'est juste incroyable. On se demande même s'il est fatigué après tout ça, mais normalement, il devrait avoir subi quelques dégâts après s'être fait couper par Zoro, et en plus, s'être battu contre plein de personnes. Non, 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 il faut pas mentir, il faut arrêter. Les samouraïs, ils ont pas rien fait non plus. Kaido, il va le dire que, voilà, ces samouraïs-là qui se tiennent à lui, qui lui enfoncent des épées cassées, bah, ils ont vraiment du mal à accepter leur défaite, et c'est vrai, c'est ça, ils se battent juste pour ça, quitte à en mourir. Donc c'est juste honorable, je trouve. Ça montre aussi le lien qu'ils avaient avec Oden Kozuki, mais est-ce qu'on a besoin d'en reparler? Bon, Momo, il a le courage de prendre la grenouille, et donc il va répéter à toute l'Alliance que Luffy sera de retour. Ouais, il avait entendu des voix, et c'était sûrement celle de Luffy. Plein de personnages contents, tu vois que Nami est contente, et d'ailleurs elle a son nouveau Climatact puisque Zeus est à l'intérieur. Voilà, ça y est, au moins ça fait encore plus parallèle avec Big Mom, et c'est vrai que du côté de Kid qui affronte Big Mom justement, bah il y a l'eau qui se ramène, et lui aussi a confiance au retour de Luffy, alors que Big Mom, je te dis, bah il est tombé dans l'eau, qu'est-ce que tu veux qu'on fasse? Sauf que je sais pas, je trouve ça aberrant de la part de Big Mom, vu qu'elle était tombée dans l'eau, et il y avait Perospero, il était venu avec une vague de sucre à Whole Cake. Donc je sais pas, en vrai on a l'impression qu'il y a plein de gens qui tombent dans l'eau et qui arrivent à s'en sortir. Donc arrête Big Mom, arrête, nous la fais pas à nous on t'a vu, donc arrête de croire que les autres ils peuvent pas faire des trucs du genre. Du côté de Kaido, même si Shinobu va péter un bout de la montagne, on sait pas du tout où ils vont atterrir, donc c'est intéressant pour s'enfuir avec Mononosuke. Je vois pas, peut-être l'intervention d'Iori pour justement apparaître lors de cet arc pour le sauver. On verra bien, n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez, parce qu'on oublie beaucoup ça avec ce chapitre qui est plein d'informations. Bah il y a Yamato en tout cas qui se retrouve face à Kaido et qui va briser ce lien. Ouais. Est-ce qu'elle va battre Kaido? Sûrement que non, mais ce sera sûrement l'occasion d'en apprendre beaucoup plus sur leur histoire, et ça va être intéressant, et surtout peut-être de voir le fruit de Yamato. Oui, on l'attend tous. N'oubliez pas, la théorie la plus populaire, c'est que Yamato aurait le tigre de l'Ouest, ou un truc comme ça, parce qu'en fait, ça représente des points cardinaux chinois, un truc du genre, avec Kaido qui serait le dragon azur d'un côté, et à l'opposé, il y aurait justement un tigre avec du blanc et du vert bizarre comme les cheveux de Yamato. Donc c'est sûrement ça, et purée, qu'est-ce que ce serait badass. J'ai trop envie qu'elle vienne dans l'équipage. Bon, oui, et bien sûr, je vous ai pas parlé du plus gros, mais quand Luffy était sous l'eau, c'était juste énorme. Il a dit, oui, à tout le monde, que il comptait gagner. Enfin, c'est ce qu'il a dit à Mononosuke. Et apparemment, déjà, l'équipage de l'eau, peut-être qu'ils trouveront le One Piece, puisqu'ils ont entendu sa voix. Oui, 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 apparemment, ce n'est pas le pouvoir des rois, mais même les randoms peuvent avoir ce pouvoir. Bon, en vrai, on va pas se mentir, ils ont pas dit qu'ils ont entendu clairement quelque chose, donc peut-être qu'ils ont eu une impression ou quelque chose comme ça. Et en même temps, c'est même pas tiré par les cheveux. Je vous l'avais dit la semaine dernière que c'était peut-être eux qui arriveraient. Oda, il nous avait montré qu'ils étaient cachés sous l'eau. C'est pas du tout pas préparé, c'est vraiment l'écriture d'Oda. À chaque fois qu'il y a un détail, bah ça reviendra par la suite. Bon, bref, j'espère que vous avez apprécié cette vidéo. N'hésitez pas à me dire ce que vous avez pensé de ce chapitre. En vrai, en ce moment, One Piece, c'est même pas que les chapitres sont tous bons, c'est juste que ça prend tellement une autre dimension que ça fait qu'ils sont tous bons. Tu vois le délire ou pas? Parce que c'est tellement énorme qui est en train de se passer de tous les côtés que voilà, t'es obligé d'être pris au moins par une partie du chapitre. Tu sais qu'il va se passer des dingueries. Bon, n'hésitez pas à liker, à commenter, me donner votre avis sur ce chapitre, vous abonner si vous n'êtes pas abonné. Chaque semaine on parle de One Piece, et quel plaisir de voir que la semaine prochaine il y a un chapitre. Et en attendant la semaine prochaine, je vous dis ciao tout le monde, faites attention à vous, et paix sur vous.